Salom, horas madihita saluhutna. Di hamu kadamang dohot dainang manang di dia pehamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason dohot pangaramotion itu hatta Jesus Kristus. Adorakso taparadi hata nitu hatta jumulu mahita martangyang. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hatta na gabi jamita di minggu pasapulu sada hudung Trinitatis ima di tanggal 20 Agustus 2020 sian Rom 10 sada ayat sada rodi ayat 2a dohot ayat 20 sia sahatu ayat 32 dohot topik minggu akabangso makamulatehon asini rohani debata. Bangsa-bangsa bersyukur atas kemurahan Allah. Hujahama dihita songonoma didok hatan itu hata. Asa hudok ma tung dibolokko debata do bangsona domay ay halak Israel do nangau pinopar ni si Abraham marga Benjamin. Datung dibolokko debangta bangsona naung tinadanahian. Di ayat 20 sia didok aidang dipatai debata akasi lehon-lehon na nang pajuwon nai. Ay najulu daksiului debata hamu manang si pelibigu. Gabi dapotan asini roha hamu anggunwaing hinorhon ni nasomangului i nasida madokala Israel. Songoni manasida dang pangului nasida saunari ang giat sia-sian nang nasida musengani hinorhon ni asiniroha natuhamui ay naung dipasahak debatado sa luhutna turoha na sumangului asa asian na muse sa luhutna ima hatan itu hatta hamak kadongan saha porsyaon dipuk kado turpukon marhite suku-sukun na retorik tung dibolokko debatado bangsona. Adakah Allah mungkin telah menolak umatnya? Ima dido Apostel Paulus. Buasa dido Apostel Paulus songoni totu na didudu rohani Apostel Paulus do pikiran ni nadiba. Jadi dijulu ni trupukon adok songoni rupani pemahaman. Anggo nadiba berpikir songonon bolok kono ni debatana ma bangso Israel ala naso mangului i nasida di berita nauli i. Ima pikiran ni nadiba halak. Alai anggo Apostel Paulus madok dangadok songoni pikiran ni debata. Jala tuksuadong do sakap ni debata mabolokon bangsona atik pe dang porsia nasida tu debata. Atik pe ditulak nasida berita nauli i. Idua sategas dido ibana datung dibolokon debata bangsona naung tinadanahian. Molo di ayat 20 siai didok muse aidang dipatai debata akasi lehon-lehon na nang pajuwon nai Allah tidak menyesali kasih karunia dan panggilannya. Lapatanna dang pendendam tuhatai dak si balos najat aloni najat Tuhan na tinadani Apostel Paulusi. Pengalaman ni ibana masih sebagai bukti. Hala Israel du ibana pinopar ni si Abraham sian marga Benjamin. Alai ditiki nasanga ibana musuh ni Kristusi jala ditulak berita nauli jala pola diguar ibana silili akasi huton Kristusi datung mamitor di bolok ko debata ibana. Balik sa ditakup jala dijauh du ibana tu ulaun ni Tuhani. Dijauh du ibana gabe apostelna. Hamak kadongan memang ikut tak akui do sipata tapaksa do tuhatai berpikir do bertindak songon na dipikiran do na dirohatai. Tanpa tasadari olo gabi songon na taatur tuhatai tu pikiran tasadiri. Misal na rupani sugu marohata tu sasahalak. Da olo do gabi tadok tu Tuhani ripasom may Tuhan nita. Rohat na do na mohop alay gabi tatugihom matuhani asa mohop ng rohana tu sasahala na tahasuguhoni.
tabayak ma molo diului Tuhani moho ni rohatai. Dan nong gabisiga sudi jalanunga be ditoruni kendalita Tuhani. Sugu mamuse rohatta tu sasahalak. Naing tapamate ala nisugu ni rohatta. Romahita muse madok tu Tuhani. Pamate may Tuhan nita. Pigahali sugu rohatta ate. Baulo naman nun Holanda marmatia jolmon ala ni moho ni rohatta. Hamu kadongan daksongon na dipikiratai pikiran ni debata. Daksongon na dirohatai rohani debata. Idua sadido di ayat 30 uduk ni turpuk taur rupani bagas na yatong hamoraon hapistaran dohot parbinotuan ni debata. Nasohasiga tadua kauhumna jala nasohabuga sado aka dalanna. Molojolma juk do dipengaruhi halak pabahenanna. Disibahenon manang sipatu paom misalna. Molo dilehon halak tu ibana 100.000 tadok maju itu pakna. Paling dua non nasai lehonon na muse tudongan nai. Jadi ditiki melayani kami di Singkawang pinarohaho merupani akahalak Cina na di Singkawangi. Jadi molo marulau nasida marpesta tadok majorupani pesta kawin pernikahan. Jadi dijulu ni gedungi nga adong disi daftar hadir sekaligus daftar ni tupak nasida. Jadi sedia anu dibani-bana di situ pakna basongoni mahadua jaloon na sian na marulau no. Jadi takas dorupani di surat di si molo di leon ibana 200.000 basongoni mahaduan jaloon na molo marulaun ibana. Beda dope tu hita alak Batak. Molo marulau kita dipamasuk tu amplop sipata amplopi olo do kosong rupani. Sedia do dibahen ninna nasaudo ninna muse toema nasaima bayan muse tibana molo arong ulauna dan ninna do ima molo marsilehon-lehon. Jadi olo do tergatuk tu nabinahen ni dongani. Songoni do nang dia tindakan-tindakan na asingi. Molo di bahe ko tu au na jahat au pe bahenokku do na jahat tu ho. Sebaliknya molo di bahe ko tu au na dinggan au pe bahenokku do na dinggat tu ho. Jadi bertindak sesuai tindakan nabinahen ni dongan. Idi bahed dongan baima binahed tu ibana. Jadi hukum perjanjian lama hidupe na sipata mardalan manang marlaku. Mata abul ni mata, ipon abul ni ipon, pat abul ni pat. Jadi tergatuk tu nabinahen ni halakido pabahenanna. Suaksongoni do nang taringot tu holong. Holong ni Tuhani saya tapikir do songon holong na adong dihitai. Ido kan? Datuk songon holong ni jol maholong ni tuhatai. Olo ngali. Ngangali be holongi. Danita do. Dakolan ay na olo ngali. Holok pe olo do ngali. Lumayan do pe molo ngali. Artina adong do pe rasana. Bohama molo lauso adong be. Di jol madui masa. Anggo holong ni tuhata manotong do. Rodi sa liling nililing na. Dada ala nataha holongi ibana asa diha holongi hita. Daw. Tukso holong pero hatta tu ibana toktong do mar holong ni roha Tuhan itu hita. Dakya ngali holong ni Tuhan itu hita. Hanga do terus. Marsigor-gor mala. Anggodang ngasiap hita sude. Lapatan nadak tergantung keadaan holong ni Tuhan itu hita. Holong ni jol mado tergantung tu keadaan doho sikon. Songonido nang taringot tu kesetiaan hasatiaon. Nasai juk do tapartudos hasatiau tai tu kesetiaan ni Tuhani. Allah adalah setia bagaimanapun keadaan umat Israel. Allah tidak akan mengingkari pilihannya. Ido nanidok na di ayat 2.
Meskipun ada di antara orang Israel sebagai umat pilihannya yang tidak setia. Dak sudebe rupani tinggal pasi-pasi nama, tinggal sisa nama. Dada gabe so marasi ni roha be de batatu bangso Israel ala naso setia be nasida tu de bata. Alai di sisi na asing ya tuani masongoni asa dapotan asini roha na asingi didok di ayat 30 akasipili begu. Dada gabe so marasi ni roha be de batatu bangso Israel ala naso setia be nasida tu de bata. Dao. Dang moru asini rohani de batatu bangso Israel antik pe ikon asianna sian aka bangso na asing sian aka bangso parbigu artinya di luar ni hala Israeli. Semua bangsa di bumi ini mendapat kemurahan Allah, dan kemurahan Allah itu bukanlah usaha manusia tetapi mutlak anugerah dari Allah. Hita jol madona olo madok tudongan na dang nauji beho innar hupani anggo nauji ditiki mardongan-dongan manang ditiki pacaran masih sering ajak makan deido bisa 2 kali seminggu na baru tiki mardongan-dongan manang pacaran olo dope manugiho dongan non belanja tu pasar swalayan manang tu mall manuhur baju sepatu, gelang, golang, doho takana asing. Jala olo mabahin kejutan rupani surprise. Saunari, duk suami istri, adong dope nasongoni, adong dope kejutan, molotung adong pe kejutan, ba natar songgok na mate, mungkin alanyaka ulau doh takka pangalaho. Mana pernah lagi dungi di sukun ina taima amat tanah buasa bedaknya diajak wau belanja songon na baruon hita pacaran ninna ina tei tu amatai Roma amatai madok tu ina tei begeda nelayan mana yang mau lagi lempar umpan kalau ikannya sudah dapat. Jadi Roma ina tei ina ibana oh berarti na selilingok kape na dianggap podo au ikan tole ninna ina tau menanggapi nani dok ni amate borngin nai mudu perjuli bana masuk tu kamar dungi di pamate lapu dung mula amate sian kudi naing masuk mai bana tu kamar ditutuhi mah dangolo be ina tei mabuka ido ina tei mangalusi sia bugasan di luariho siho murum ninna ina tei dungi Roma amate mangalusi buka dulu kana udah suami ninna amatai Roma inatai musim mangalusi begeda mana ada nelayan yang mau tidur sama ikan inna inatai rupani mangalusi lahomat dapoton songon hatani amatai hamu kadongan hasatiau ni jolma boy dolam moru seiring dengan berjalannya waktu ia soi ala niki ada do takana asing anggo debatadak songone di 2 Timotius 2 ayat 10 tolu sono do didok so hapo sapehita tong do hapo sananggu ibana ay daktar suada hossa dirina jika kita tidak setia dia tetap setia karena dia tidak dapat menyangkal dirinya beda dodoho jolma molo haci rohana rohani sasahalak apalagi molo pola sahatu na patah arang tang binoto besongo diai olo nama merdumu di tanorara tung susatia pe bangso Israel tu debata dang moru hasatiau ni debata jaladang gabe dipatai debata asin rohana sian nasida gabe di ucak rupani pilihan nai salah memilik dau HP danginna molo akacalek ponuain mulai ma rame akacalek molo sutar pilih tibana olo do diusap muse nani lehon nai ima calek satabiate anggo Tuhan tadak songoni hamu kadongan anggo Tuhan na tahapor siai ima Tuhan na marasini roha tu sude bangso alani iko sidok mauliate do hita disi
Jadi dang mardia ibar hita di bain. Dia sido bangsuan, dia sido hita. Dan gabi di papulik-pulik debata asini rohana. Jala bolo tabuk kamu se video taringot tu epistel di mingguon asongon na pinatorang ini asautik. Jadi Tuhan kita itu adalah Tuhan yang sangat-sangat inklusif, bukan eksklusif. Dada Tuhan ni beberapa suku, dada Tuhan ni beberapa bangsa. Alai Tuhan ni saluhut bebana. Ala ni dang jolma mengatur asini rohani debata. Mutlak do asini rohani debatai marhite-hite asini rohani debata na pinasahakna hobbar tu holong dohot hasatiaw nay tuhita saluhutna. Amen martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan dihatam na hubigi hami pasu-pasu may jala paurat di bagasan rohanami bi. Asa di parbuihoni parbuih na dinggan parbuih na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amen.